Koroksa sak belum berai, lebar pain enggai, sak saichung sak soiman ya enggai, o samani jalabai, sak saichung nobo, nok ni, meiketeng ramani, alorok pungmani Chakur baino, sak saichung ni bohok no, rasigai bwsa tikhlai ni naikha, hingke sak saichung ni bohok no ramani yagulo kheno. Bohok ni je thui rok tongmani, joto no ongkhoroi phaibai ka tei bohogo je porda rok tongmani bwsa tonimani jaga oborok bo nukjagui tei jaga o anesthesia rijakya ni bagui o bwrui jaga no pura pura wngui chirigui tongkha bini o chirigmani khorang khwnawui noga ni gini borok rok joto no khapurumui phaibaikha tamo wngkha hinui hingke nogo phaiui naimani yagulo nukha phatar ni borok rok belai kheno kirimasincha thai lala liling khlai jaga o bwrui pura pura khlaiui mokor khurchai tongmani. Hospital rogo thangka hingke eba kheba delivery khlainani thangka hingke sijar rogo hingke je anesthesia rio hinui saimano o anesthesia rwkha hingke ramani jaga o thui phano phai tongthun eba kheba jesano phano raui tongthun kuno phano termania borsaui tongo jaga phiaba o bwrui hingka hingke sak saichung nogo Chakur bai rana naima ba kuno anesthesia rijakya haike raui ba gwsa chamani slai phano kirimasincha tei si bohogo pura pura wngui tongnani nangkha belai kheno kirimasincha koktoma social media o kasaui phaikha. Phatarni borok rok no gana gini ni borok rok joto phaiui naimani yagulo thai lala liling khlai jaga o pura pura chirigui kabui tongmani nukphaimani yagulo no gana gini borok rok belai kheno wanajakha tei uansukgui sikap masasuk phaiui de bono Chakur rok surka nakiba sikok rok phaiui de manikhwni tlangnani rakha rijak tlangnani hinui de bono haike dukhu manliui klangkha hinui belai kheno wanajaklaikha aboni yagulo kheno bisi uansukya karui o bwrui no dakti no ganani hospital o tlanglai thalangkha pal khe romlaiui. Phiaba o bwrui belai kheno serious condition saksori hamya belai kheno durbol wngui thangmani bagui bono jela hospital o refer khlai rohonani nangkha. Jela hospital o rohoroi bo bini saksori kuno phano kaham nukjakya wngmani bagui tebo skebel wngrirwk aboni bagui bono Lucknow hospital o rohornani nangkha tei haino hai. Jaga no double gauni khoroksa bwrui bini umor 38 bochor tei o bwrui ni already bwsa bo tongo abo bo 4 jona tei o bwrui ni bwsai hingka hingke 6 mas swkang no rukotor manjagui o sungsar no yakarui klangui thangkha aboni yagulo kheno o bwsa bo bini bohogo bwsai thaiya swkang no sakuplung wngjak ni bagui twiwi tongnani nangkha tei already bwsa khorok bwrui bo tongo. Hor ni 1-2 digio achomsa o bwrui sak saichung pura pura wngui bohok sajakha bwsa ongkhornani bagui lebar pain wngmani yagulo kheno gana gini borok rok to joto no thuwui tongpaikha hingke bo sak saichung tamo khlaina khlaiya bwsa rok bo tongo khorok bwrui phiaba omorok bo cherai mangsi aboni bagui bono help khlainani bagui phano khlaimaniya wngmani bagui bo tamo khlaina khlaiya wngui tongkha. Sak saichung normal delivery khlainani naikha phiaba obo kunu dino phano possible wngलिया bo chesta khlaimani yagulo phano hingke bo to saimano obo kahai cherai bana thangtani hingke sijar rok khlaio hinui haini bagui no bo nog ni Chakur tei blade nahaka bini bohok no ranani hinui phiaba bo saimanya o bohok ranani swkang hospital o jekono sak kuplung bwrui no cherai tikhlainani sijar khlaiui hingke no anesthesia rio sikungo. Phiaba o kok no saimanya wngui no belai kheno dosa kotor khunani nangkha o bwrui anesthesia rwkha hingke je swk samani jaga o phano borsaui thango tei jaga o raiya bo chikhagya ba bahar phano swkagui tongdi kuno phano wngya hingke o kok rok no saimanya wngmani bagui ni bo sak saichung bohok rakha tei o rabaimani yagulo kheno kwsachaui thui rok phaibai kheno bo afro saui pura pura wngui chirigui tongnani nangkha aboni yagulo seno gana gini borok rok saimani joto kuthum laikha borok ni nogo hingke no bono ganani hospital o tlanglai thanglaikha dakti khlai omo kahai condition o abo kahai ke toniui tongkha hingkele wngla khinui.